C'était une belle journée de printemps, un bel anniversaire qui avait commencé un peu difficilement, mais qui se termina dans la joie d'être ensemble. Valentin finit par revenir et par s'excuser plus sincèrement, et en regardant Sévan en face cette fois-ci. Il s'assit près de Nathan qui lui ébouriffa les cheveux. Ils échangèrent un sourire, un que seul un père et un fils peuvent partager. Valentin idolâtrait son père autant que j'admirais le mien. Quand je regardais le grand Brad Johnson, je me disais que si je devenais ne serait-ce que le tiers de la personne qu'il était, alors je serais un homme bien, de valeur, droit et fort. Trudy profita de la fin du repas pour s'étendre sur une chaise longue, sous un cyprès, et Betty ne tarda pas à la rejoindre. Nous bossions beaucoup ces derniers temps, et les nuits étaient souvent courtes, sans compter qu'elle avait fait le voyage jusqu'à Eugène pour aller voir son grand-père. Lola vint s'installer aussitôt sur la chaise qu'elle laissait libre à côté de moi, s'asseyant en tailleur, ses coudes sur la table, son petit menton dans ses mains, écoutant le babillage des adultes comme si tout ce que nous disions était parole d'évangile, alors que nous proférions beaucoup de conneries. Mon père souffla ses bougies. Pat et Nathan burent trop de cognac et se firent engueuler par leurs femmes. Jake n'était pas dans un meilleur état, mais il comptait sur moi pour le ramener. Lola finit par s'endormir, bercée par nos rires, nos conversations décousues, nos douces prises de bec. Je la soulevai dans mes bras pour l'emmener dans mon ancienne chambre, qui serait occupée dès demain par les nouveaux locataires de la maison Johnson. Je grimpai les marches jusqu'à l'étage, poussai la porte et l'étendis sur le lit. Je dégageai son front de ses mèches blondes et caressai sa joue doucement. J'adorais cette gamine. Je l'embrassai sans la réveiller et descendis. Je bifurquai vers la cuisine pour récupérer une bière et percuter Sévan qui en sortait. Je tendis un bras pour me stabiliser et ma main s'accrocha à son bras tatoué. Mes yeux se posèrent sur le dessin quelques secondes avant que je ne le lâche vivement, comme si je venais de me brûler. « Tu ne peux pas me détester à ce point, Gwen », souffla-t-il dans mon dos quand je m'éloignai. « Tu ne comprends vraiment rien, toi. » J'ouvris le frigo et sortis une Corona pour changer de Budweiser. Je me tournai vers lui en la décapsulant. Il était appuyé contre la porte, beau, sa peau brune, ses tatouages intrigants, son regard subjugant. Ses traits arméniens formant un ensemble typé que la trentaine avait amplifié. Je le haïssais parce qu'il m'avait abandonné pour se marier, pour rien. Je le détestais parce qu'il y avait ce vide en moi qu'il était le seul à pouvoir combler et que je refusais de l'admettre. Je ne supportais pas de le voir si léger dans cette maison, alors que j'avais passé ces dernières années à me faire à l'idée de ne plus jamais le revoir. Je croyais ne plus devoir croiser son regard. Combien d'heures à essayer de l'oublier, à chercher à éprouver pour un autre l'intensité des sentiments que j'avais encore pour lui. Même un soupçon, juste un peu de ça, pour que je tombe amoureux d'un beau visage, d'une expression, d'un homme disponible qui ne me tournerait pas le dos. Mais il n'y avait jamais eu d'étincelle. Et j'avais toujours eu envie de passion et d'ardeur, de ce que Sévan m'inspirait. Ça hurlait en moi, ça me bouleversait, ça faisait du bruit, ça me foutait à l'envers. C'était fort et fou, chaotique et tumultueux. Sensuel comme un tango, effréné comme un charleston. Ce qu'il me faisait ressentir était une danse au bon rythme, à la bonne mesure, lancinante. Il y avait cette fureur et cette sauvagerie tapie en lui, cette beauté, une vibration, un balancement, quelque chose de hors du commun qui me faisait oublier le reste. Voilà pourquoi je le haïssais. « Explique-moi, Gwen. » Lui expliquer ? Comment ne pouvait-il pas le voir, ne pas le savoir, ne pas le ressentir ? « J'essaie de ne pas t'aimer, » sifflai-je. « Tu comprends ça ? J'essaie de ne pas t'aimer. » Il glissa les mains dans ses poches, inclina le visage. « Et tu y arrives ?» Je bus une gorgée de ma bière, le fixant par en dessous. « Ce matin encore, je pensais que oui. » Je ris tristement en levant ma bouteille pour porter un toast à cet échec cuisant. « N'ai rien oublié, Gwen, tu sais. Ça n'a plus d'importance maintenant. » Tu crois ? J'en étais certain. Parce que rien n'avait changé, qu'importait l'âge que nous avions tous les deux aujourd'hui. Ça n'avait jamais été la question. Juste une excuse que Sévan s'était donnée pour me repousser, pour garder ses distances.
Il avait été prêt à me fuir en plongeant dans un mariage perdu d'avance. Ça avait creusé un fossé infranchissable entre nous. Je secouai la tête en jetant à la poubelle ma bouteille vide. J'enfonçai mes mains dans les poches arrière de mon jean et m'arrêtai devant lui avant de rejoindre nos amis, notre famille. « Je t'aimais comme personne ne sera jamais capable de t'aimer, Sévan, » murmurai-je. « Je sais. » Il leva la main et je me reculai avant qu'il ne me touche. Il laissa retomber son bras en inspirant profondément. « Je suis désolé. »« Pas autant que moi. » Il m'arrêta avant que je m'éloigne, juste pour me dire « Yeskarotlimdzez, Gwen. » Et ce fut tout. Sans traduction, sans explication. Juste « Yeskarotlimdzez. » Je ne parle toujours pas l'arménien. Je ne veux pas que tu comprennes. Je voulais juste te le dire. Quelques mots, comme un mystère, comme un pardon, comme un espoir, comme une promesse, comme une musique que je ne voulais plus entendre.